Berebe Kisii ya GSU wanyarako bagwetana na abisi yo mugabana gwe county ya Kisii Arati mambia lero asekirenga keligwikira boniga getamanyikaneti gukwana chinga kyecho mugabana gwe county ya Kisii Arati nigaba kagoteba abuna arekyo abone gatyaba na siasa baba gutuma abanyanyimbabo asekirenga igiyoko mugosereria eryo banyoreri bagaryo guturubania emirobero ya magendero ase county ya Kisii umusaki witomelrede mu manya nyarako bagwikirana ase egetie kikia stadium na gutwariganira robotiro kubwatia senchira yoboime aba obisaba GSU nigo emambieri tukolia lero banyara gonchokana na abisi mugabana we county ya Kisii Arati ase kisababu kitamanyekaini mega yogo twara egekaro no mobisa oyomo nigo omugabana Arati akora engwana nabaliki na kwerera ekikirira abanyanyimbo gocha asayu na nyolre na nyomba achari na enkol breakfast na tebunga gavana abaskari GSU ya venkru obisi yao evangre gavana togenda obisi ya inkonyale kanamna nje gavana ni ngose bocho obisi yani enachicha nanyora abaskari babangire babere kurmoino pakomwe ekareka kuriga nimela bakwani kwa boli tumoko liga abaskari abante bibyanga ya itu tuacha relax stadium ga onye muko relax onye mutu mugete ngakungo iba onye mutu mugete ngakungo ibanga babere you know that's taking position korengana no mugavana Arati nigo atebire nigo aganetie kurwania ubukurumi ase abolie abanyanyimbo kumotarira chinga kicha mugaso talibotuko igonde dore ngaki abaskari tigagotumia abaskari bobe abaskari abagenda barende egasi yabo andonses bako onye nakolera magos kotinero and tinkonyara gotama asmambe gaiga gavana ya Kisii korengana no mugavana Arati nigo atebire nigo aganetie kurwania ubukurumi ase abolie abanyanyimbo kumotarira chinga kicha mugaso talibotuko boigo nigo omugavana arule kobolia gotiase omwaziri bobolendi bwaime Professor Kindiki gotiga gotumika abanyanyimbo bobe na boigo komenta buna ugochakirwa kwesa ko yabana bodaboda negati yokoleta amagendero ase sekte yo eire okoboko no moraibwense Dr. William Ruto make emechando yokaya kolekanira ngana abana bekikiramu basangiriti besa bayagachire bayira abana disku mbata getigente ebata gitumu Gusii mugusita go kukindega I'll make sure na bekire egento keokonya abantu baito baba basaye baba bana baba baka ekine kibanga kirta abantu bangakirteko and I'll stand nigo bono omwakili bo mugavana Arati George Morara aenekiria yo ase agenda kulikia oroboti ase chiabisi cha DCI na gutugutera ale chinguma chigendete koranda ase emitandao una omugavana Arati nigo abekirwe byara. Our visit to the Directorate of Criminal Investigation Kisii County Office is we have accompanied the governor as his advocates and members of the county assembly and citizens of Kisii County for the sole purpose for the governor to make a police report where it is at his office. The norm or the word going out that the governor Kisii County, Arati, has been arrested and is at the DCI Kisii. The governor Kisii County, Arati, has come as a law-abiding citizen to report of an anomaly, an illegality, an unlawful action or activity that was being perpetrated in his offices. Kulipotelea egetaseni kia Ndizi TV, ilitaliane Mildred Momanyi.